Ia, te iloa ua oo mai foi le taimi o le tatou talanoaga i lenei afiafi. Ia, e faafeiloai atu ai i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, ia, i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola Iesu Keriso. Fai ona taitai saogalemu mai lo outou soifua ma sou nei ola faatauvaa. Ia, i le afiafi lenei o le aso Lulu, aso 22 lenei o le masina o Iulai. Lea ua tala le itula e 8 i Samoa nei, ia e i ai le talitonuga o lo o manuia mea uma i si o tatou atunuu. Ia, ua faamaui atu nisi o polokalame na muamua, ia e pei ona masani ai, ia e i ai le talitonuga, ia tatou te le toe ta la i tua i se isi lava tulaga, ae o le a tatou sosoo atu lava i tua o nai polokalame ia. Faafeiloai i nai a tatou paaga mai mua mai atunuu mamao, o Samoa nei, Tumua nei, o le motu tele i Salafai, nai a tatou paaga o mafuta mai luga o le sami, o lo o feagai ma faigafaiva, o nai a tatou paaga o mafuta mai uta i Maumaga. Ioe. Ia, i lenei foi taimi o le afiafi i tatou talanoaga nei o tatou tama ma tina matutua, ia, o lo o galulue punouai i tatalo i le ao ma le po, aua lava se manuia o tatou faatamasoaliiga i lea aso ma lea aso. Ia, ae le gata foi i lea, ia, le galuega fai a le aiga Sa Levi i nai a tatou paaga, nai faifeau i so o se ekalesia, so o se fatafaitaulaga o galulue ai, aua le tauasuina o le ipuvai o le soifua, ia, i totonu o nuu ma afioaga taitasi. Ia, o le tulaga i le lenei aso ma le tulaga i le tau i Samoa nei, ia, na manaomia lava se tulaga i se timu. Lea faatoa maua nei lava se timu nei lava i le afiafi. E le o se timu la faapea ua malosi mai, ae ua manaomia se timu. A uma le po nei o mauluulu ai a faapea, ia ou te iloa ua matagofie lena. Ae o le tulaga moni lava ia, ua malosi lava le tuaoloa ma leai atu ai lava ma se timu. Ia, ae ua sau ai ma le pefu, ua maua atu ai i le fulu, ioe. Ia, o au ia, ua lea foi e le i leva ona tea atu lou tale, a o lea foi ua ou toe aia i le fulu. Ia, tatou faaeteete foi i le tulaga fesuisuiai o le tau. Aua o le fesuisuiaiga lea o le tau, sole e sau faatasi ai lava ma nisi o tulaga foi nei e faaono aafia ai le soifua maloloina o si o tatou atunuu. Ia, pei la ona i ai foi lenei aso, ia, na pefu mai lava le taeao, ia, o le po ia o le matuai malulu, ae faafetai lava i le faasoa a le Atua, ia, lea maua nai timu ananei i le afiafi. Ioe, e ui lava la e le i malosi mai, ia, ae faasoasoa mai lava le tatou Matai Sili. Ia, ua manaia, ua ou fiafia lava ua timu. Matou nei o lea e fai nai a matou faatoaga foi ia koko i autafa o le fale, nai faatoaga i isi fanua ia matou te galulue ai. Matuai matou manaomia lava le suā timu, fesoasoani foi i nai a matou faatoaga ma tulaga mea faapena. Ia, ae tatou talatalanoa foi i lenei taimi o le afiafi ma faasoa, ia, i nisi foi o mataupu e tatau lava ona tatou talatalanoa i ai ma tatou faasoa i ai. Ia, aua o le tele lava o nisi o vaega, ia lea ua maea ona faasoa ai si o tatou atunuu i nisi foi o polokalame na muamua atu. Ua mafai lava ona auina atu o tatou polokalame i afiafi o aso taitasi, ona o le tulaga lagolagosua a le tatou kamupani o le Motoga. O le tulaga i le foi nei i le tatou live, ua tasi, lua, tolu ea po ua misi ai le tatou live, ona o le tulaga o lea e le i faafoua le o le tulaga moni lava ia i lau Starlink, o lea na faatau i Samoa nei, ae na totogi mai la e lau kamupani lea o le Precise i Niu Sila, lea sa matou galulue muamua. Ae peitai, o lea e i ai le, o lea ua sui agai i le Avea Limited, lau sponsor, po o lau kamupani lea ou te galue ai. So o lea la e fiu le Avea e totogi mai le Starlink, e le o mafai ona fiki se payment, leaga o lea e i le tulaga foi lea e le i mafai ona faamatuu mai e le Precise ia lau Starlink. Vaai, o le Starlink, ia le panel ma mea uma lava, ma le router ma mea ia i totonu o le fale. o mea uma ia o mea a Kota, ua moku lava i lima o Kota. A, e le i faapea o se mea na foi na faatau mai e le Precise mai e faaaoga e Kota, a faapea e pule ai lo latou leai. A, uma uma lava totogi uma e Kota ana mea ia, e pule ai la Kota. A, lona uiga, e oo i se isi tulaga, la ua uma ona ou tusi atu ai i le imeli, ua uma foi ona tusi ai le susuga ia Mase, Josh Mase. E leai se mea la ou te taofia ai fua le account o lau Starlink, faamatuu mai, e totogi e le tatou, e lau kamupani fou lea, lea ua i ai le susuga ia Mase, Josh Mase, ia, le Avea Limited. Ia, o mea foi faapea, e pei foi lele e taalo mai mo le palagi mafaufau o le Samoa, e leai, e mafai tele lava ona tusi atu, na tusi atu le Samoa i inei, ganu pagupagu atu le Samoa i inei, ina ia faasao mo le kamupani foi lale e pei e pei e taalo leaga mai. Aua o le uiga lena o lau tala, ua uma lea ona totogi toeitiiti lava 2000 le tau atoa o lau Starlink. O le mea foi la lea na totogi ai au plans, ia plans foi ia lea na faaaoga e au i le taimi o ou i ai i le Precise, e uma lava ona toe tipi mai lau i lau revenue every month. E toe tipi mai lau revenue. Lona uiga, e leai lava se mea tau o se mea alu fua i le taimi lenei. Ma ia te au ia, e sili lava ia te au lou faapea atu, e totogi lava e ita ia la ita, ona la o au ia e leai sau Visa card ma mea faapena. Lea la na ala ai ona totogi e kamupani na ia le, e lau kamupani na le Precise muamua, ia lau Starlink. So lea la ua sui lau kamupani, e tatau ona faamatuu mai lau account ina ia faaauau le totogiina o lau Starlink e le Avea Limited. Ma e le totogia foi e le Avea faapea e totogi e le susuga ia Mase, na le kipia atu laia lea i lau revenue, leai e kipi lava. Afai o le plan lea o le a faaaoga e le Avea Limited mo au polokalame i lau Starlink e $130 Niu Sila se tala faataitai, ia, o le tulaga lava lena e i ai. A faapea e $130 Niu Sila i le tau o lau plan lea e faaaoga, e oo lava i le taimi e maua ai lau tupe o le YouTube, e okomeki lava ona toe tipi atu lau 130 na, e faatumu ai le tupe a le Avea. E le se mea foi lea faapea ua i ai se matou maliega a mea e totogi e latou ma faatupe e latou lau Starlink, leai. Ae i lou lava talitonuga, e ala ona ou manaomia le Starlink, aua o lea ua omai foi nai tama o le CSL, omai galulue ai, o la e loka mai o i le kamupani lea le Precise, lea la ua uma ona ou tusi atu ai i le imeli. Aua o le CSL lea na faatau mai ai lau Starlink ma omai nai tama install le tau atoa o le Starlink na toeitiiti lava 2000 le tau atoa o le Starlink na i ai. So o le uiga la o se faamatalaga, e ala ona manaomia e au le Starlink, o le tulaga lelei o lana, o lana, o le tulaga o le internet. O se upu, e le sese vaai leaga lea na oo lava i totonu o le Palemene o laga le mea lea. O se upu le Digicel ma le Vodafone, tuai faaletonu lava. Matua o le oti i luga o le isi oti. Ioe. Mea lea e tau o le oti la e fafa i luga o le isi oti. O le matuai leaga faia o le tulaga i auaunaga a kamupani telefoni nei. Mea lea e tatalo ai lava i le tatou faigamalo, aemaise le afioga i le alii Palemia, aua na manino lelei ma matuai ou faasaoa lelei le finagalo o le afioga i le alii Palemia i totonu o le Palemene. O lea ua faaipoipo kamupani e lua i inei i Samoa. O le a le uiga o le faamatalaga? Tusa ua leai se la competition i le va o kamupani. Ua leai se mea. Ua matuai faaipoipo lelei, ia tutusa la tau, ia tutusa la ia faatinoga o la galuega, ina ia aua ne i o tagata i Digicel faapea la e manaia taugofie, o tagata i le Vodafone, leai. Lea na matuai saunoa lelei le afioga i le Palemia i totonu o le Palemene, o le matuai matautia le leaga faia o le auaunaga a kamupani telefoni nei, aemaise le tulaga o le initaneti, e mafua mai ua matuai faaipoipo lelei kamupani ia e lua. Ioe, ua matuai faaipoipo lelei kamupani ia e lua. O lea la e i lou lava talitonuga, talosia ia i ai lava nisi kamupani se lua pe tolu kamupani telefoni e toe omai, aua o le taimi lava e in mai ai nisi kamupani tasi, lua pe tolu, ia, tatou vaai loa lea i le fiki o le lua lea. Ae matua manaomia lava, o le aoga o le tele o kamupani ina ia lelei ai le tulaga ma faalelei ai tulaga i auaunaga. Aua e o lava le atunuu e o e vaai le kamupani e lelei lana tautua. Mea foi la lea le Starlink, ua toatele nai aiga, ia moi lava i le tulaga foi lea tatou te talanoa, aua e oso mai loa le tau i le amataga, o le upu lava lea e faalogo i ai tatou, o le faapea mai, ia, ua taugata. Ae o tua atu o le tau lea 2000, lau maia le 2000, le $2000 Samoa lea. O tua atu o le $2000 Samoa lea, ma au plans ia e togitogi i masina taitasi, a faapea o lea e te totogia le plan e $95 Niu Sila, o le matuai sikuea o lena tupe e alu, aemaise la lau fanau aoga, i le faiga o tulaga i meaaoga ma tele le fesoasoani i tulaga i meaaoga. Ae o le mea lea e alu nei, a e tago nei e faaputuputu au tupe ia e alu i le totogiina o plans a kamupani telefoni ia, o le matua leaga faia. O le matuai leaga faia, ua matuai tutusa lelei kamupani telefoni ia e lua, le matuai leaga faia o le tulaga o le auaunaga. Ia, pei la o le tulaga lena, o lea e se i tali mai la le... O lea la e faaaoga le data o lau telefoni i le taimi lenei. Ae i ai lou talitonuga e le taitai ona tutusa. Le taitai ona tutusa le data lea e faaaoga e le telefoni, le faaaoga e hotspot ma faaaoga le wifi o le masini lea tatou te talanoa ai, pe faatusa agai i o i le Starlink. Ia, lea la se i faatali atonu e faaleleia mai i lenei vaiaso. Ua leva ona faatali le susuga ia Mase Josh Mase, ia ma le tatou kamupani o le Avea Limited, e totogi ia le plan a Kota ma le Faleoo, ia po o le a le plan, po o le a le tulaga, pe faaauau i le 95 lea na totogi e le Precise, ia pe lifi atu i luga aua e i ai le isi plan na e unlimited ae $120 Niu Sila. So ia te au ia la ou te mafai ona ou make ina e au ia. $120 Niu Sila, ia e maua lava lau YouTube i le faaiuga o masina taitasi ma totogi ai, ma totogi ai le tulaga ia tipi atu ai lau revenue o lau YouTube, e totogi ai ia lau plan. Ia, a ia faaauau pea ona lelei le auaunaga o le initaneti, e le gata o meaaoga a lau fanau, ia a o nai a tatou polokalame faaauau. Ia, pei la o le tulaga lena, ia, tatou talatalanoa i lenei afiafi, mafai ona auina atu ona lagolago mai e le tatou kamupani o le Motoga. Ioe, na ou alu analeila i le Motoga. Ioe, fai nisi o vaega o oka a le tatou mamalu o le atunuu mo le Aso Sa o Tama. Ioe, faafetai lava i si o tatou atunuu o lo o mafai ona tusitusi mai ma fesootai mai atunuu mamao. Malie ia, o le isi la tagata lea na fai mai lana faatau, lea o le a sauni e fai mai lana faatau. Fai mai, Kota, o le manaia ia o le fautuaga lea masani ona lua talanoa mai ma Lupe Matasila. Ou fai atu, o le a le mea? Fai mai, vaai, ua fiu i lea mea o le lafo atu o tupe i aiga, sole. Ioe, lafo atu tupe e faatau mea, ae o faatau mai oloa second hand. Mai la na latou maua taitai lava ina ua malaga mai Samoa, omai, e tasi lava le latou vaai oloa ia tutu i le fale ma oloa ua leaga. Mo mea o oloa second hand. Se i vaai i le mea lea e fai e tatou nei i Samoa. A lailoa nai o tatou aiga i fafo e faatotoga mai nai o tatou aiga i Samoa nei. Ia, aua e pei lava o le alagatupe malosi lava o nai o tatou aiga i fafo. Faatau mai le pusa aisa, faatau mai le TV, faatau mai le ogaumu, faatau mai le masini talavalava. Ae a aumai le tupe, e le o e aumai mea fou o la e vaai ifo tagata o tatou aiga i kamupani e fai atu faalauiloa tai pei la o le tatou motoga. La e matamata mai nai o tatou aiga i faalauiloa a le tatou motoga. O tau ia o seki nofoa faamalu, o seki nofoa laupapa, o laulauai, o pusa tu, ia, o sefe ipu, o tulaga i pusa lavalava, o moega i ona size eseese. Ae lafo mai le tupe faatau ai, ae omai tatou tagata ia e nonofo nei i Samoa, o faatau mai isi kamupani, ae tuu le oloa lea na ala ai ona aumai e le tagata le tupe, o le oloa e agagata, o le oloa e umi lona aoga. Ioe. Lea la, lea la ua ala ai ona faaaoga mai e nai o tatou tagata se tautua foi a lenei faatauvaa, ia ma le tulaga foi lea ua totogi sao ane lava i i le tatou motoga ia le tulaga ia latou faatau, ona o le a? Malosi, malosi tele le le faamaoni o tatou lea e nofo i nei. Malosi le pepelo. Ia, lea la, e i ai nisi o lea la a totogi mai nai meaalofa mo le Aso Sa Tama. Ia, o lea la la totogi sao mai i le motoga, pe totogi mai e alu kota e fai latou, e totogi tulaga faapena. Ia, talu ai le faatamala o tatou ia, ua leai se faatuatuaina o nai o tatou tagata i fafo i tagata o latou aiga ia i inei. Talu ai le aumai o le tupe, e faatau ai le sefe e tuu ai ipu, ae oo mai le sefe second hand, pe oo mai se sefe foi lele i se isi kamupani e taugofie atu, ae omai faaaoga le tupe i nisi mea, inu ai le fagupia, inu ai le a ma le a. Ae na ala ona aumai e nai o tatou aiga i fafo le tupe, ia faatau, a o lea e vaavaai ane, ese le matagofie, e leai lava se meaafale e tutusa ma le meaafale a le moatoga i le laupapa lea e faaaoga o le paina. Ia ua malamalama uma ai le atunuu, aemaise outou e alaala ma papaaao i atunuu mamao. A talanoa loa i le paina, o le numera tasi lava lea a Niu Sila, ia o le paina. Tailo i nisi atunuu, atonu foi o le faapena isi atunuu. Ma le tulaga i le fausiaina e le tatou kamupani o le moatoga o le meaafale, ese le matagofie. I lou lava talitonuga, ma e le mafai ona ou faapea atu e sili atu se isi kamupani i le matou kamupani lea matou te galulue, ma o matou matauina le tulaga i le fausiaina o oloa. E i ai la nisi o le atunuu e malaga mai atunuu mamao, e galulue i kamupani faapea i atunuu mamao, i kamupani e fau ai tulaga i meaafale. E omai la o atu i o, fai mai, sole, leai la. E matautia faiga a le moatoga. O lea e omai latou molimauina, leai. E sao lava le moatoga i le fausiaina o ana oloa. Ia, e le o se viiga mo si a matou kamupani o le moatoga, ae mo le atunuu o lo o soifua i Samoa nei, se a aumai le tupe i nai o tatou aiga i fafo ma le tala, alu e totogi le seki lea ua ou vaai atu i le moatoga. Alu e totogi le seki na e avatu e tuu i le fale, seki nofoa lena. Na e sau lea e totogi. Ae le faapea o le aumai o le tupe e totogi ai le seki nofoa a le moatoga po o le sefe ipu po o le a lava. Ae e sau e alu faatau mai le mea second hand na e tuu ifo i luga o le maketi online. A e vili i o, a lea ua uma ona aumai. Sau loa laia ma le tagata o le tou aiga mai fafo, sau le, sau amata ona malepe. Ona o le a? O le oloa second hand. A o lea ua e fai ai, ia, o le oloa lava na aumai le moatoga. Lea la tau valea atu ai fua ma tau leaga ai fua si a matou kamupani o le moatoga, ona ua e tago fua tau i le oloa second hand lea. E leai ni oloa second hand e faataua i le tatou kamupani o le moatoga. E leai ma se oloa second hand. Tatou oloa ia e lau mai fafo, o oloa, e le o ni oloa second hand, oloa fou lava. Uma ona fau i kamupani ia aumai. Pusa aisa, o gaumu, masini talavalava, ma isi oloa TV, mea faapena. E oo foi la i a tatou oloa ia e fausia i Samoa nei. E leai ma se oloa second hand e te sau faatau atu i nei faapea ua kala mai isi nofoa ia aumai faufau ai se isi nofoa, leai. Mea lena la e faalauiloa a tatou oloa i le potu lea e faalauiloa ai. Ia e te sau lava e alu atu e saofai e nofo ai i luga. Tatou oloa foi o meaafale e aumai atunuu mamao, o le mea lava e tasi. E aumai ai i totonu o pusa ma mea faapena, e leai se oloa faapea ua faaaoga faaaoga ona aumai lea toe faatau atu, leai. Lea ua taunuu a tatou pule laa Toyota. Ioe. Ia, sole, se ua oso ai ma lou fia alu i le galuega a le Atua, alii, ua ou fia faifeau le manaia o pule laa. Ioe, tau atu la i si o tatou atunuu, leai lava se meaalofa pito sili na matagofie mo le tama faifeau, nai lo le faatau loa le pule laa Toyota. Ioe, faatau loa se pule laa Toyota a le susuga i le faafeagaiga, ia e sui ai foi se vaaiga. Afai o le pule laa laupapa la i ai, faatau loa se pule laa Toyota e fai ai se meaalofa mo le susuga i le faafeagaiga, mo le Aso Sa Tama. Ia, ae a leai foi, ua lava le meaalofa lea a le mafutaga a tina mo le Aso Sa o Tama, faatau se pule laa. Vaai ne i te i ua tuai, vaai ne i te i ua tou tuai, ne i tou fai mea tuu, ia, e le o aumaia lava faapea o aumai faatutui o se i faatau i le a le taimi, leai. Na ona aumai lava faapipii alu loa. Ioe, alu loa i luga ma le tatou pule laa. Ia la foi ua amata ona o atu le atunuu e faatau. Ne i mea ane ua e tuai, ia ae alu atu foi laia lea fai mai se. Ua pepelo lava le tagata lea o Kota fai mai lea ua i ai pule laa. A lea na ou i ai analeila i o le tatou kamupani la ua i ai pule laa. Ioe, fai se meaalofa mo le susuga i le faafeagaiga, o le pule laa lava le tali. Fai lelei se meaalofa mo le susuga i le faafeagaiga, ia faatau se pule laa Tioata, sui ai foi se vaaiga i totonu o le taimi e laugaina ai le Afioga Paia a le Atua, i o matou sikaili eseese, i ituaiga sikaili fou ia ua sau. Ia, lea ua aumai e le tatou kamupani o le Motoga. Tatou PU Stone, a tu mai la le pule laa Tioata ae pei e la e fuli le tua o le susuga i le faafeagaiga agai faapea o tua i i, ae faaaoga la le PU Stone. Oka! Ia, o tatou panels, o tatou boards, la e maua uma. Le tautua foi a le tatou faletalimalo, ia, nisi e fuafua e malaga mai, le vaitau o le lotu tamaiti, Kerisimasi, lelei le fai mamao atu o le booking i le tatou faletalimalo o le Moatoga Hotel. Ne i mea ane ua e tuu foi e te malaga mai le vaiaso fou, ae faatoa e fesili mai nei, ia, e tumu lava le fully book lava le tatou faletalimalo i vaiaso uma. Ia, Jesse Sua, ia, tusi mai i tua o le ta Messenger. Ia, po o le a tonu le vaega lea e te finagalo i ai. Ia, aua o lea ou te matau atu o seki nofoa mo potu malolo. Ia, tusi mai i tua o le Messenger. Masi and B, lena ua i luga uma o le tatou, ia, e le i oo le tatou polokalame a Kota ma le faleoo i le ituaiga mea foi lea o lou talanoa atu, a o la e felelei atu i luga ata. A o lena ua i luga uma o le itulau o le tatou Moatoga foi nei furniture, le tulaga o tatou oloa tau meafale. E te asiasi la i ai, ia, ma e maimoa i le tulaga i a tatou oloa meafale, ia, ma le tau. Ia, ae le gata foi i lea, ia, o le tulaga i pau ia e sui ai fouli o taavale, ma kava ai nofoa o taavale, taavale a le Malo, kamupani, o pasi, lau pasese, ia, la foi e sui tulaga i fale tapoleni mo pikiapu, Land Cruiser, ia, po o le a lava, po o se taina, a e manao e sui le fale tapoleni, la e maua. Tapoleni agagata ma malo, ia, tapoleni foi mo le faia o tapenapena mamao aua le tau louloua ma tulaga faapena, la e fai e le tatou kamupani o le Motoga. Ia, tautua ma le auaunaga a tatou masini ma loli, la lava e faagasolo, ioe, ia, aua lava le fai mamao sau booking, po o le a sau fuafuaga i sau galuega o fia fai, fai mamao ona o le tulaga i le pisi o le tatou kamupani i tulaga i galuega o faaaoga ai tatou masini ma loli. Ia, ae o le pei o le tulaga lena. Faafesootai ane le numera o le 2701 mo le tatou faletalimalo, le Moatoga Hotel, ia, le 2701 a o numera mo le tatou auaunaga o meafale ma isi a tatou auaunaga, o le 3188, 3188 po o le 2464, 2464. Faafetai i le Afioga i le Alii Pule, le Afioga i le Faaaloaloga ia Lupematasila, ia po o le Afioga ia Sala, ia e le gata i lea o le faletua ia Leala i Tagomoa Misa Sufali, ia ma le faaauau pea ona lagolago i le tatou polokalame o Kota ma le Faleoo, ia i afiafi o aso taitasi. O le faafetai foi i le susuga ia Mase Josh Mase, ia ma le tatou Avea Limited, le pei ona tuufaatasia tatou polokalame i luga o le tatou YouTube, ia tatou talatalanoa ai laia i le tele o afiafi. Ia e faamalulu atu foi i le atunuu i nisi o taimi ua le maua atu se tatou live. Ou te iloa e toe faafoisia loa le tatou Starlink i le vaiaso lenei. Ia e i ai le talitonuga, ia o le a toe foi foi tatou i le tulaga tele e fai tatou live ma mea faapena. Ia, ae faafetai foi i la outou lagolago le atunuu pele, i uo ma paaga, faafetai lava i le tou lagolagosua. Ia, faafeiloai atu ai la i tatou talanoa po o ai lea ua faatasi mai, si ou uso ia Kapeneta, ia ma si ona faletua ia Audrey. Faafetai tele lava i le sao taua ia Kota ma le Faleoo, ia i nisi foi o meatotino, ia o nisi o electronics ua mafai ona foaia mo le faaleleia atili o le tatou tautua Kota ma le Faleoo. Ia, o Laumata Tafili Milford, o Jesse Sua, o Faaua Faataape, faafetai foi i lau tautua uso, alofa tele atu mo oe uso. Pau le tulaga se i faafesili ane ia Manatu Lelei, ia Moemauga Manatu Lelei. E lelei na e lakalaka ane Manatu Lelei ia oe, se i tuu lau itulau foi lea public, le audience, ia ona o le tulaga nei na o friends, ia e manaia ia o isi vaega e te faasoa ai, ma le isi mea, o le o nai tala malie mo le atunuu. Ia na faapena la ia lea ona toatele le atunuu e access i lau polokalame ma maua ai foi se tulaga i se faasiligamalosi i le ata ma tulaga faapena. O le Masi NP, o Seuga le Atinuu Vuki, ia Sauleoge Niua Faese, ia o le Vao, se uso ia le Vao Toalei. Malo soifua manuia uso. Ia o Falani Palii, Tina Iosua Fata Faivalu. Ou te le iloa lelei ia ia Fata Faivalu, po o le a lona faasinomaga lea i ai. Aua a vevesi mai nei fai mai o isi o le kuka, fai mai isi o le a ma le a. Ae ke iloa tuaiga nei, se matuai o ka le tuai o ka le mautonu a po o le a tonu le tulaga i ia koe gata ia Fata Faivalu. Maria Smith, ia, o si o tofine ia Kisa. Aunt Galu le mafuta mai. Kisa faamole se i toe tusi mai a faamanino mai tua o le ta messenger faamolemole. Le tulaga ua i ai ia tamaiti po ua toe maua atu se tala faamolemole lava i tua o le ta messenger faamolemole lava. E faatali atu. Ia, o Taimalie Utu, Tavita Lavea, o Jake Amituanai, ia, o Saga Latulipe, o Matt Salamika, lea faatasi mai. Ia, o le susuga ia Vaaiga Paula Wilson, o Saga, ia, o Jake Amituanai, ia, o le susuga ia Tavita Lavea, o Keila Havili, ia, lea faapea ona faatasi mai le tatou polokalame. Ia, si ou uso ia Pena, Pena Saveatama, ia, oi po o lifo Pena e asi ia, e lifo e feiloai ma le afioga i le Palemia. Perlini Tama Eseese, ia, o le susuga ia Isaac Ieru, ia, Korotita Suesue, o Telea Suitupe Roberts, Aloma Mano, ia, lea ua faapea ona faatasi mai Fotu Pili Matulino, ia, faafetai lava uso Pena, ia, lea ua faapea ona faatasi mai le tatou polokalame. Mafi Vili, ia, o Afakasi Leliifano, Leleiga Shaw, ia, o Miriama Istolo, Rosa Sefulu, ia, o Mataia Sika, Kolita K. Ioane Went, le Popea Alem, Al Morgan, ia, o Lau Fesiliai, Asomua Iupeli, ia, o Tavalea Hinemoa Ainuu Perese, ia, o Suli, o Jake Fiu, Faasavalu, Lupe Matisila, Alefa, Lotovale Soifua Manuia. Fotu Pili Matulino, Talosaga Setu, na e mafuta mai Christchurch, Oliva, ia, o Ui Fagasa, Niua Folau. Ia, se uso ia Saili, malo, o le komiti, o le mau, le pe ona mafuta mai. Ia, i lenei taimi o le afiafi, Stacy Teo, ia, o le uma iliili, ia, oi le si le soo ifo. Ia, tatou atu la i luga o le tatou YouTube. Ia, i faapea foi i nai vaega i luga o le YouTube ua le galo atu latou. Tito Loua, ua leva ona nofonofo mai Tito Loua i luga o le tatou YouTube. Ia, o Friends Latu, ia, o Gau Le Malie, ia, o Melvin Sanf, se uso a Tuiloma. Manuia tele ia le Atua i faataotolia ai foi nisi o mai o le tino i gasegase, ia, tauala atu e alii ma tamaitai, fomai, ia, le mana o le Atua toe faafoisia le malosi, ia, o oe foi o le tamā matua, pei ona i ai foi nisi o mai o le tino. Franklin Pasi, soifua manuia, ia, Aiga Lauti, ia, o le susuga ia Jean Collins Purcell, ia, lea ua faatasi mai Fala Pasiga, ia, o le susuga ia Fale Loutam, ia, o Tuu Tupua, Faguu Manogi Aulelei, ia, faafetai le mafuta mai. Seniolo Tanuvasa, faafetai lava le faatasi mai. O Tokoroa Tautua, Tokoroa Tautua, ia, le pei ona faatasi mai, ia, o Lilia A Kui, o Lili A Kui, ia, o Pio Erolini, ia, o King, ia. Ia, pei la ona i ai le tatou afiafi lenei o le a fai lava ma faailoa atu ia suafa foi o si o tatou atunuu faapea ona faatasi mai. Ia, o Afakasi Lagaaia, o Saitu Solo James, ia, o Ula, o Ulai Asi Tauleoo, ia, Taliga o Aupa, Soifua Manuia, Moose the Man, ia, Amelia o Ami Ieremia. Lea ua faapea ona faatasi mai i lenei taimi o le afiafi. Ia, o Vili Solia, o Sue Leaana Folasaitu, ia lena, Saili Meki, Rebecca Crawford, ia, o Nofo, Nofoatolu, Vau Filipo, Fonti Tupai, ia, o le susuga ia Peter Lam Sam, ia, o Leitu Soaemalelagi, ia, lea faapea ona faatasi mai. E faamalulu ai le atunuu lea i luga o le YouTube, ona o le fiu e foi lele e tau e ese foi lava le aumaiga e le pei o igoa o luga o le tatou Facebook. O la e sau sao lava lou suafa, ia po o le suafa o lou igoa ma le suafa o le igoa o lou faaiu. A o luga i le YouTube, sorry. Ke vaai atu alii afai e atoa se afa itula o talaua tou suafa iu anga te ua uma ane ua ta alu i le falevale alii. E ta te valea ai alii le lauga o suafa o le atunuu alii. Ia, lea pei ona faatasi mai i lenei taimi o le afiafi, tatou talanoa. Ia, e faafiafiaina lenei taimi o le afiafi ua lea ua tusi mai foi si ou tuafafine matua ia Kisa Hunt Ngalu. Ia, lea ua toe maua ia nai a matou si a matou tamaitiiti lea sa faapea ona saili. Ia, le se alo foi e faasino foi i le tuafafine, ia, ma lona aiga, ia, ia Kalio, le sa faapea ona maua mai uta i le Auvaauta. Ia, e momoli ai lava le agaga faafetai. Faafetai tele i le Atua, faafetai i auala eseese o sailiga, ia, faafetai foi i le Matagaluega o Malu o le Malo. Faafetai lava i le Afioga i le Komesina ia Leiataua Samuelu Afamasaga ma le Pulega ma le tatou Matagaluega atoa o Malu o le Malo. Faafetai lava i la outou tautua, ia, ua le gata o galuega o le Tulafono, ia, ae e tua atu i ai pe sulufai atu i ai si o tatou atunuu i taimi faapenei e mafatia ai ona o fanau, ia, e tausaili ma, ia, ae o lea ua faafetai foi i nai aiga uma lava, ia, e le gata ia matou i Samoa nei, a o atunuu mamao i nai o matou aiga uma i Vaitoloa, ia, ma so o se mea lava o Samoa nei, i nai o matou aiga uma lava. Faafetai tele lava i le tou agalelei, ia, ma le tatou galuega fai faatasi. O nisi, tatou te le soo aiga foi lea i le, ae ua tatou aiga uma ia Keriso i le tausailiga foi o le atalii, ia, sa faapea ona tausaili, ia, ae viia le Atua, faafetai i lona agalelei, ia, lea ua maua mai le tala fiafia, lea ua toe foi atu po o maua atu ia le atalii ia Kalio, ia, e pei ona tausaili, ia, i lenei lua, tolu vaiaso, 2, 3 vaiaso, sa faapea ona tausaili ai, ia, o le viiga e foi i le Atua, ia, faafetai foi, ia, i nai aiga sa faapea ona fesootai lava, ia i latou sa faapea ona tusitusi mai, a mea faapena uma le tamaitiiti na matou vaai ai i fea. Ia, e le i faatamala ia si o matou aiga foi i le sailiga. O fea e sau ai le valaau, na matou pasi mai la e tutu i o le uafu i Mulifanua. E kulioso lava le taavale, puna le taavale e alu e le saili atu tai fia maila mai i le nofoaga lea sa tau. Ia, ae faafetai i le Atua o lea ua toe maua. Ia, la e manuia, e le o i ai se tulaga faapea na maua mai a mea ua pe na fasi e ni tamaiti, ia, o le tupulaga le ituaiga vaitausaga lea o tamaiti, ia, i ituaiga mea foi le e alu atu lava, ia, sau lea tamaitiiti fai mai, e, o ta te aiga, ta te aiga, ia, ma o atu ai lava, ia, ae viia le Atua o lea ua toe maua mai le atalii, ia, e leai lava se mea o faaletonu, o la e lelei mea uma. Ia, pei la o le tulaga lena e toe faafetai atu ai i si o tatou atunuu, faafetai i la outou galuega o le share, o le sailiga o nai alo ma fanau. Ia, ou te iloa foi e faapena lava le tatou galuega e masani ona fai i nai isi foi o fanau e saili mai pe aumai i luga i le Matagaluega. Ia, na o le fia sau lava i luga i le Matagaluega o Malu o le Malo, tatou galuega faifaatasi. Faafetai tele lava i lo outou agalelei, faafetai i lo outou fesoasoani. Ia, o outou lava foi o matua e auau nai a outou fanau, ia e faapena foi lo outou lagona pe a saili fanau, ia po o ai lava, ia e faapena lava le tatou galuega e faifaatasi. Ae tatou talatalanoa i lenei taimi o le afiafi, lea ua pue ma taofia e le Matagaluega o Malu o le Malo. Ia, le alii foi lea sa seia le ato o le... Ua vaai ai o le uma lea na... Fai atu foi e le tufaamauga ai pea le tele o le lou faaaogaina o tupe ia na e seia. Ioe. O le vaivaiga o le mafaufau, lea la ua pue e leoleo ma taofia. Ma ua taofia lava i lalo o le vaaiga a leoleo seia oo i le aso o le faamasinoga. O ituaiga sikaili la ia, e le taitai ona sao mai luma o le faamasinoga. O le taofiga lea e le faamasinoga e oo lava i le aso e lau ai le iuga. O le fesili, o ai uma tagata na aai i lau tupe lea? O ai uma? Aua a tuu i le aoaotetele o galuega a le Matagaluega i ituaiga mataupu faapea, e tatau ona molia, afai na alu ave ai ni faatauga i lona aiga, e molia mai ma le latou aiga le party to an offence. Sa tatau ona saili atu loa, kulioso mai loa ma le aiga, fai mai, sole, ei, ei, sau tatou, sau tatou e ave, aua ne i toe faaaoga se tupe, mai tupe na e totoe e faafoi. Ia, a ua fai lava lou fiafia. Ia te au ia, ua ou fiafia ua maua. Ua ou fiafia ua maua. I le faamatalaga o lea mataupu, o le alii lea, sa galue muamua i le sa galue muamua i le faleoloa o Lin, le i Motootua, si loomatua o Lin. E iloga lava Lin i o i Motootua i lana tautua, e le gata i le falemai tele i Motootua, ia ae e iloga lava sia loomatua i le sia aiga foi, ia ua feoloolo nai pisinisi, ua tele pisinisi ua i ai. A o le uiga o le faamatalaga, lea la, ia o tatou faaeteete foi kamupani i tagata ia e faamalolo pe tutuli ese ma galuega. Ia tatou faaeteete lava i ai. A leaga foi afai e 2 vaiaso lea e faigaluega ai pe 3 vaiaso ae tuli, aua paau, ia na mafuta mai aua paau, swem. A faapea e 3 vaiaso talu ona faigaluega ae toe tuli, ia tatou faaeteete la i le tagata lea ua tuli. Leaga o le 3 vaiaso lea, ua ia iloa uma mea uma ia i totonu o le kamupani. Ua ia iloa uma mea uma ia i totonu o le kamupani. Ioe. O le uiga o le faamatalaga, o le taimi la e toe e tapena mai ai le ituaiga tagata faapea e sau e osofai le kamupani, e le, e sau lava e alu sao i le mea. Afai la e na te iloa le mea la e teu ai le pusa tupe a le kamupani, e sau lava alu sao i le mea la e i ai le pusa tupe a le kamupani. O le mea la lea, i le alii lea sa faapea ona seia le ato a le pamu penisini a gauta i Motootua ia Lin, ia, i lou lava talitonuga, atonu o la e faagasolo i ai suesuega a le Matagaluega o Leoleo e faamaea, a o lea ua loka mai e leoleo. A faapea la o lea na ola ai lona aiga i le tupe lea na sau gaoi atu ma, aemaise o siaki ma mea faapena, ia, ia te au ia, tatau ona aafia mai ma nisi o le aiga. Ioe, tatau ona aafia mai ma nisi o le aiga, aua sa tatau ia latou, sa tatau ia latou na vaaia loa le alu atu o le latou tamaitiiti ma ia ituaiga tupe faapea, ia filiki le mafaufau, omai e fesiligia, o ifo i le Ofisa o Leoleo e momoli ifo i ai. Ma e amanaia foi e le Faamasinoga ituaiga uiga faapea. Pe fia la se tupe o lea e totoe, o ifo e faafoi i le Ofisa o Leoleo. Ia, a o le mea lea ua i ai, ia ua fai si umi ona tausaili. Lona uiga na fai lava le show ia, ma le taua mai e tagata po o fea e maua ai. Ae na ona uma na faaaoga o le tupe, toe omiomi e tagata ma le 911 vaai, omai e avatu le alii lea. Ioe. Ia, o le tulaga lena. E le gata o se mataupu lelei mo nai kamupani, aemaise kamupani ia lea e tutuli ese mai ai tagata, ia, ae tatou tagai ai i se laasaga ina ia mausali ma malu ia nai kamupani, aemaise nai aiga e ana kamupani. Talanoa i nai o tatou aiga Samoa e ana kamupani, ioe, se vaai le le lelei o le mea lea tamaitiiti na fai. Lea la ua sau, ia ua loka. O se mataupu foi faapea lea e faamalolo mai ai le i tulaga lava i ituaiga mataupu e pei e laugatasi faapea, lea ua faamalolo mai ai se tamaitai mai le NPF, pei ona ripotia e se tasi foi o Ofisa Faasalalau. Ia, le faamalolo mai o se tamaitai mai le NPF, ia, i le aafiaga o mea tau tupe. Tamaitai lea ai e cashier, ia, i le vaega o le NPF. Tolu ni teugatupe e aiga ia te ia sa faapea ona tago lafo foi lea transfer i ai tupe ia mai le NPF. Ia, ia te au ia, matua tele lava le ogaoga, theft as a servant. Ia, e leai lava se tulaga i e matuai aafia lava. Ioe, matuai aafia lava i le ituaiga Tulafono lea. Ia, a o le tulaga moni lava ia, o le faanoanoa ia ae aafia mai ai tulaga i tamaitai. O le faanoanoa ia o le loto foi lea ae aafia mai le itupa o tamaitai. Ia, e le faapea ua ou fai atu a mea e taga i alii, e lelei lava pe a fai e alii ae leaga. Leai, fai atu le uiga o lau faamatalaga. Ia, o, e aafia mai loa ni tamaitai i ituaiga moliaga faapea, ta te tilotilo lava foi lea i ai i le aafiaga o lo latou foi soifuaga. Ia, o le isi lava tulaga e tilotilo i mea faapea, se mea lea e maua i lou vaai fua i le isi tagata faigaluega. I lou tilotilo fua i le isi tagata faigaluega e vaai atu i ana tifiga. I sala sikaili lava le principal po o le CEO, assistant po o le a lava, le tauga e tau ai tagata faigaluega. O la e tele le totogi. O la e tele le totogi. Le uiga o le faamatalaga, la e tele le totogi, la e mafai ona faatau lana vali, faatau lana, faatau le tulaga i lana vali laugutu, o tautaliga, faatau lona dress e manao ai. Ae o oe lea, lea e le i leva ona e faigaluega, lea faatoa amata na maua sau galuega, pe o lea faatoa e 2 tausaga, 3 tausaga, fai lelei lau galuega. Fai lelei lau galuega, ia maimau, maimau le galuega. Ae ua aafia mai se tamaitai. Ioe. Ia, ae a tuu atu la i ai ma le mea o le manao mai o matua foi lele, vaai, se tago ifo se uafafine e vaai mai se tupe o le masaoga. Le isi lava mea lea e le oti ai le mea. E tiga ona iloa e le tama ma le tiga e le oo i se 2,000 le totogi a le la tama lea e faigaluega i se Matagaluega a le Malo. Ae o lea lava o le a vilivili i ai. E vilivili atu la i ai, o le a la le, o fea le tupe e tago i ai ia lou atalii po o lou afafine? Ia na pau lava le mea lea o le tago loa e gaoi tupe a le Malo po o le a le tulaga i ai. Ioe. E le, i lou talitonuga e le o se tulaga lelei. Ma ua toatele tele ia nai tamaitai e aafia i le tulaga o soligatulafono ia o le gaoi o ave ma tagata faigaluega. Ia, o lo o i ai Tanumalala. O nisi ua magalo mai, ia o nisi la e faaauau le tuliga o latou faasalaga. Ia, e, i lou talitonuga e le o se tulaga lelei ma e le tatau ona faatupulaia lea mea e aafia ai le itupa o tamaitai. Ia, a o tatou i ai pea i tamaitai. Nai tamaitai leoleo ia na ou lipotia foi, lea sa tatou talanoa ai, lea ua faamalolo mai le Matagaluega o Malu o le Malo, faamalolo le tumau e le Matagaluega o Malu o le Malo ona o le liki ai i tua o faamatalaga. Ia, e felagulaguai finagalo o le atunuu i le mataupu lena. Ioe. E pei foi lele a ta vaai atu i isi finagalo, o le mea lea o le le malamalama. Ioe. Lea la ua tulioso fai mai, ia, ae o le a le mea lena leoleo na fai i le auala ua ala ai na soa e le taavale, o la e ola moli o le auala, ae ua faamalolo ai fua nai teine leoleo ia. Afai e te aiga i teine leoleo ia, vaai, A e fia fesili, na e fesili vili sao lava i le Matagaluega o Leoleo. Vili le 22222, fesili. Tuu atu ita i le Komesina po o se Sui Komesina se i tali mai lau fesili. Ioe. Ae a faapea foi lea e te le o nofo i Samoa nei, a o lea ua e faia ni tuuaiga faapea, po o le a le galuega, po o le a le mea na ala ai ona tutu lena leoleo i le ogatotonu o le auala o la e pisi le auala. O le matuai vaivai tele lava o lena ituaiga faatofalaiga. O le uiga o le faamatalaga, o lea na ala ona omai le galuega a le Ofisa o Taavale Afi, le vaega foi a le Traffic Unit a le Matagaluega o Leoleo. O le mea masani lea i Samoa pe a faapea o oe lea e te faitio e te nofo i fafo. Po o le a le ola o moli, o le taeao lava ma le afiafi po o so o se taimi o le aso e manaomia ai le galuega a nai malu o le Malo, e tutu ai i luga o le auala e control le traffic. Ioe. Leaga a faaaoga moli, e tiga ona vaai atu le isi avetaavale ua lanu moli mai o la o le a sauni e mumu mai le lanu mumu, ae la ua alu lava ina ia manao lava ia alu atu tu i le ogatotonu o le auala ia poloka ai le auala. Na ola mai loa lea o le isi itu, ua le mafai ona migoi le traffic. Ona o le a? O lea e faalava le taavale lea i luga o le auala. Ae a galulue malu o le Malo, o le matuai lelei lava faasoa. Matuai lelei lava le faasoaina o taavale. Momoli ai lava le faamalo i le Matagaluega o Malu o le Malo i le vaega o taavale afi. Faafetai lava i le susuga i le taitai foi o taavale afi, le susuga ia Toleafoa Keti, ia, ma le au ofisa o lo o taitaia lena itu foi o le Matagaluega. Ioe. E le o iloa e oe le e te faitio le mafuaaga na ala ai na faamalolo ia tamaitai leoleo ia. A na faapea o se CCTV camera a se faleoloa lea na mau, lea na pigia maia le mea lea i luga, e le afaina lena i le Matagaluega. Ae o le footage lea na aumai i luga e le aumaitai ia po o le video clip lea, lea na pue mai ma aumai i luga, o le mea patino a le Matagaluega. O le aseta a le Matagaluega, ma o faamatalaga ia e patino lava i le Matagaluega. A o lea la na tagofi ia nai tamaitai malu o le Malo, ia, ae atonu, aua e matau atu e le i atoa se tausaga talu ona galulue nai tamaitai malu o le Malo ia, ia atonu o se mea muamua lea ua tupu ia laua, ma e la te le mafaufauina e toe tupu, ona o le tulaga foi lea faapea oi leai e le toe fia faia lea mea. Ona o lea e tilotilo i le liki mai o faamatalaga i tua. Ia tusa o lea ua liki mai ia le mea patino a le Matagaluega o Leoleo i nai tuafafine po o nai alo ma fanau ia a le atunuu, fanau tamaitai ia o avea ma malu o le Malo. Lea ua liki mai ai i tua ia le video lea. Ia, ae pei la o le tulaga i le fesili po o le a le mea a le malu o le Malo lea e fai i le ogatotonu, sole a lailoa nai leoleo alii e tutu i le ogatotonu o le auala alii e feagai ma le faasinosino o le auala, control le traffic, faakolosi nai fanau aoga. Ae pei o le tagata, e pei foi lele, e pei le tagata, e pei latou ia e faitio i le mea lea, e pei foi lele o ni tagata, o ni mea noa, e leai se mea o i latou mafaufau, o le a le taua o le galuega lea e fai. E le faigofie. O lea e te tu i le ogatotonu o le auala, o lea e te tu le, e taufao le mai ma le magalo i se faalavelave e tulai mai. Ona o le a? Taumafai ia faatonufolau taavale, faakolosi nai alo ma fanau aoga. Le iloa po o lea e saogalemu nai ou alo i le faakolosi e nai malu o le Malo o lo o tautua i luga o le auala, a o lea e tausolomua ia te oe lou faitio. Ia, o le tulaga lena. E le lelei foi le faitio ae le malamalama. A lea ua faailoa atu, a i ai se mea e te fesili ai, fesili sao i le Matagaluega. Fesili pe te alu i tai e vaai ia, pe te vili i tai i le traffic. Fai e faamolemole e te fia talanoa atu ia Toleafoa Keti. Ka e fesili laia lea i ai. Na iloa le talafo o ngā mau gasu ma ngā mau mea, ia, e ifoga e faaletonu. Filipo Tagaloa, la e mafuta mai Salelavalu i le motu tele i Salafai. Ia, o Roger Ausage, Tina mai Avafilo. Ia. O Eva McDermott. E faapea ona faatasi mai i lenei taimi o le afiafi. Ioe. Ia, o le ituaiga mea lea o le faitio. Ae E tusa na ala na mafua le faitio, ona ua faamalolo ia nai tamaitai ma e laki. E laki o lea e faamalolo le tumau, tusa e i ai lou talitonuga, e toe maua le avanoa e faigaluega ai. Ae o se lesona lelei mo i latou o lo o galulue, e le gata la o le Matagaluega o Malu o le Malo, a o Matagaluega uma a le Malo, tau taofiofi le liki mai tua o faamatalaga. O i lava lea e tau fofo muamua i le taimi lenei, o le liki mai tua o faamatalaga. Ia, tatou faasee le malaga a le Afioga i le Palemia e pei ona i ai ma le Minisita o le Ofisa o Leipa, Matagaluega o Leipa ma Alamanuia, ia Fata Ryan Schuster, ia ma le Afioga i le Palemia le Laauli a le Malietoa, ia, e pei ona i ai le malaga i Niu Sila. Ia, ua feiloai ma le Afioga i le Palemia. O ai foi le igoa o le tatou le matai o le tatou Palemia lea i Niu Sila? Tui Sinave Maulo Motootua Luxon. Mafuta mai si ou uso ia Lemi, soifua manuia, na mafuta mai Sini Australia. Feiloaiga le Afioga i le Palemia ma le tulaga e pei ona i ai. Taito Liaga, la e mafuta mai Hawaii, ia, o Tuuao Gaia Mua, o Tele Taulia, la e mafuta mai i Amerika, Amerika Samoa isi le mafuta mai, ia, faafetai lava. O le tulaga lea e fia faasoa ai se lagona i le feiloaiga a le Afioga i le Alii, o le mea lea lea na tau fai atu ai i le isi vaega foi sea le malosi o le tautala ae le se i, lea na alu lava le Afioga i le Palemia lele ane i luga, faatulaga mai fai mai o malaga faale-Malo ae la e alu ai ma le maliu. E ese le tou vaivai. Ioe. Ese le le lelei. Ae o le fesili, o le a se aoga o le malaga? A le aoga lea. Ua militino le Afioga i le Taitai o le Malo ma o tatou alo ma fanau la e i galuega faavaitaimi. Ioe. Ua feiloai atu i ai. Se i oo le Afioga i le Alii Palemia se i molimauina po o faapei mai le mea lea e nonofo ai alo ma fanau o Samoa. Ioe. Po o faapei mai mea pe moni tala ia e oo mai. E leaga mea ia e nonofo ai. E le lelei le suavai, e le lelei meaai. A lea ua oo le Afioga i le Alii Palemia e alu e vaai. Ma alu e feiloai ma i latou o galulue. O se faamalosi foi lea mo i latou o galulue galuega faavaitaimi. Nai uso, tuafafine. Ioe, o se faamalosi lelei lea. Ioe, le alu atu a le Taitai o le Malo tou te feiloai, ua fai lava lena ma sui o si o tatou atunuu atoa i Samoa nei. Ioe. Ia, a o le mea lea o le alu o le Palemia e feiloai ma fai se talanoaga lelei mo le vaega lea, sole ae vevesi atu isi fai mai, oh, pei ua tele le o i fafo, tele le o i fafo. Vaai, soia ia. Soia ia. E le o o e tafafao, la e o ia saili manuia mo le atunuu. Ia se vaai lea na malaga le Afioga i le Alii Palemia mo le feiloai atu i nai o tatou tagata faigaluega i galuega faavaitaimi. Maua ai ma le avanoa e feiloai ma le Palemia o le Malo o Niu Sila, ia Luxon. Ma talanoa ai loa i mataupu mo le faaleleia atili o le faiga paaga a Samoa ma Niu Sila. Tai pei o le a? Tai pei o le momoli atu i ai o le feau a le tatou Malo, se i tautuana, se i fai lelei nofoaga e nonofo ai nai o matou alo ma fanau ia e omai i galuega faavaitaimi. Se i tautuana ia faafaigofie tulaga i le omai ai i galuega faavaitaimi. Talanoa i tulaga i visa. Mai lea e alu le Palemia e tuitui i tulaga i visa. Faafaigofie, faafaigofie mai visa mo si o tatou atunuu, aemaise o pepa nofo mau, ma le tele ma le anoanoai o ni mataupu e sootaga i le va lelei o atunuu e lua, ina ia faatumauina ai lava le galulue faatasi. O Niu Sila ua matuai tumu ai nai o tatou tagata. Ausetalia faapena, Amerika, ia, toatele, ma isi atunuu o le lalolagi. O le a la le mea e ala ai ona tatou le lalago pe a malaga le Afioga i le Palemia e feiloai ma taitai o la atunuu? Ae na tatou gagamalaga a le Palemia tusi ane i luga, a, o le a ma le a ma le a. Fai ane polokalame a isi taitai ia. Ola, na o le faitio. Na o le faitio. Ia lea e oo lava i le Taitai o le Itu Agai ia. Lea ua uma ona poloaiina e le Faamasinoga e aua ne i toe faia sana, ni ana faasalalauga po o e faaleaga ai le Palemia. A o lea e fai. Lea e fai. E faapea ea o alu le Palemia o alu e saili se manuia mo ia lava ma lona aiga? Leai. A pe tatou te le lalago faatasi ai tatou tatalo ia manuia le sailigamalo a Taitai o le atunuu, le Palemia ma le Minisita o le Matagaluega o Leipa ma Alamanuia ma lana aumalaga. Na le Malo. Faapea e le i faia? A na fai. A na tou malaga foi a outou e o e nae ma le lumanai manuia o si o tatou atunuu. A na tou o foi. Taifia a tou malaga. Ia lea. Na muamua le le aga i luga le tusitusiga a le nusipepa lele. Fai mai le toe alu ai o le Palemia ma alu le maliu ma le a. Ae vaai ai i le tele o mea ia na alu ai. A o le mea la e matagofie ai le feiloaiga lea ma le Palemia o le Malo o Niu Sila. Na momoli aloaia ai le faafetai a Tuisinave ma Ulumotootua, Christopher Luxon. Palemia o le Malo Tutoatasi o Samoa ia Laaulialemalietoa, e tusa ai ma lona auai atu i le valaaulia a si o tatou motu tuaoi o le Pasefika. O lea na matamata mai ia Luxon i le malaga e tali le valaaulia a le Malo Tokelau. Leata Inulipi, fai mai o lea sa fai latou faatasiga. Ia vaai ai, ua maua ai le avanoa o nei tagata o si o tatou atunuu, feiloai atu i ai le Taitai o le Malo. A o lea la na faafetai ai foi ia Luxon i le Palemia i le alu i Tokelau. I le tali faaaloalo. Ou te manatua o Tokelau i lalo o le vaavaaiga a Niu Sila. Ioe. Aua na saunoa le Palemia o le Malo o Niu Sila, e leai se faitotoa. A foi e masani lava ona ou talanoa i tatou polokalame. E leai ma se vaa e sau mai Niu Sila e alu i Toelau. E leai ma se vaa e sau mai Ausetalia e alu i Toelau. Leai se vaa e sau mai Amerika e alu i Toelau. Tasi lava le faitotoa lea e alu atu uma ai le tulaga mo nai o tatou aiga i motu tuaoi i Tokelau. Na o i inei i Samoa. E lau atu i inei i Samoa, ia tatou i Samoa nei, mea e fau ai fale i totonu o Tokelau. E lau atu i inei tulaga i le tausiga o aso uma e pei o meaai ma mea faapena mo Tokelau. A tatou fua la i ai, o le tamaoaiga uma o Tokelau e nofo i Samoa. Po o le a foi tupe la e uu e Tokelau, e leai ma se isi ma se aiga Tokelau e nofonofo lava lafo se tupe i Niu Sila e fai mai se faatau i Niu Sila ni pusa moa e avatu i Tokelau, leai. E lafo mai i inei i Samoa. A lea e masani ona alu ota, a ua alu nei e fai faatau a nai aiga foi i Tokelau. E toeitiiti lava, a tasi se aiga toeitiiti lava 10,000 a le aiga e alu. O pusa moa, o pusa mamoe, o pusa siusiu pipi, o taga pateta, o mea uma faapena. E faatau uma atu i inei. Ioe. Lea la na faafetaia e le Palemia o le Malo o Niu Sila le faatasi atu. Faatasi atu o le tatou Palemia le Laaulialemalietoa i Tokelau i le valaaulia lea. Ia, ma na faaoo ai loa foi i le afioga i le alii Palemia le Laaulialemalietoa lona finagalo i le Palemia o le Malo o Niu Sila. Fau se uafu mo Tokelau, le mea lea e pisa ai le au sosisi e. Fau se uafu mo le Malo o Tokelau i Samoa. Le a le mea lea tatou te vaai i vaa a le Malo o Tokelau? E leai se uafu maoti mo nai o tatou uso i Tokelau. Ioe, leai se uafu maoti i Samoa nei. Lea la ua fai ai le afioga i le alii Palemia, Luxon, fau atu e outou se uafu i Samoa mo Tokelau, e tutu ai lava vaa Tokelau ia, a o lea o le a matou faasinoa maia le mea e fai ai. Lea o le a ofa e le Malo o Samoa le pito e fai ai le uafu a le Malo o Tokelau i Samoa nei. A o mai lava la vaa Tokelau, o mai lava tau i le latou uafu lea. Ioe, leaga a oo ina tumu le tatou uafu, ia o vaa a si o tatou motu tuaoi i Tokelau lea e tu mai luga o le sami e le faapipiia i le uafu pe a oo ina tumu. Ae o le manaia lea o le mea lea ua faailoa e le afioga i le alii Palemia, Niu Sila, Luxon ma le tou faigamalo, o mai e fau se uafu o Tokelau i Samoa nei. Fau se uafu o Tokelau i Samoa nei. Ioe. Ae o lea o le a faamatuu atu e Samoa le pito e fau ai le uafu. Vaai le manaia. O ai se isi a le, o ai se isi a le fiafia i lagona o lenei tamalii ua avea ma Palemia o Samoa? O mea uma e talanoa i ai ma tonu fai i lona mafaufau e atagia ai lona alofa. E atagia ai o le tagata o le Atua. A fai e le uafu lea, o, ia tatou matamata o le a maua ai le tupe a Samoa. Ae o le tele o tupe a Toelau, lea e nofo i Samoa. Ioe, keiloga e uma ifo le tausaga ua fia miliona le tupe a Toelau lea e nofo i Samoa. Ia aua Toelau e taalo i le kālā Niu Sila. Ia, ae mo le kurioso, fai mai ua alu le Palemia folafola le faiga o le uafu i o, ae le vaai le falemai. E le i alu le Palemia e fai atu Toelau o le a fau e Samoa sona uafu. Leai, e le mafai ona siia, e le, Seli, o le a le mea o le a faigofie ai ona matou malamalama matou ae tou te o lava outou e faaali le tou valea i tou faamatalaga na e fai. E le i saunoa le Laaulialemalietoa i Toelau, o le a fau e Samoa le uafu a Toelau. O le maninoga lea o le finagalo o le alii Palemia o Samoa. O le a fau le uafu a Toelau i Samoa nei, i tai Matautu. Lea la ua maua le feiloaiga ma le Palemia o Niu Sila, feiloai ma le Palemia o Samoa, Luxon, fau se uafu o Toelau i Samoa. Lea la a matou faamatuu ai fua le pito lea o le uafu o le taulaga i Matautu, e fau ai se uafu mo Toelau. A o le alu o lea, oka, sole, sole pei ua ta vaai i le kege mai alii o mo le solofanua aveavega foi lele la e sau, la e pefu mai uta ma le avega, avega talo ma popo, le malosi o le tautala o gutu. Malosi tele le tautala le mafaufau. Ioe. Ia, lea foi la ua toe malaga atu le afioga i le alii Palemia. Fea la oe lea le mea ma'i lele? Le a la le mea ua e le alu ifo ai? Le a le mea ua e le alu ifo ai e te alu ifo e te alu la e feiloai ma le Palemia? Ioe. Oe lea tagata. Aua o lea na e pisa fai mai e alu atu le Palemia e leaga o tagata o le FAST. A, na lea na alu atu e feiloai. E le na o tagata o le FAST na e o atu galuega faavaitaimi. O le a la le mea ua e le alu ifo e ke tiagi ifo e ke alu ifo i ai? Ua leai se tupe. La o tagata ia e o ifo i le Palemia, e o ifo, vaai, mo tagata e o ifo, e le tele ni tupe a tagata, ae leai, leai se tuaoi o le alofa, la iloa e tagata la e aumau i Niu Sila, le taua ma le lelei o le pulega a le Laauli a le Malietoa, lea e manuia ai latou aiga ia i Samoa nei. Le a la le mea lea e i ai? Lea e aliga o ifo, mogomogo i ai nai teutusi i si Palemia ma lana aumalaga. Ae le faapea o fai atu le Palemia e aveifo ni tupe. La e tele tupe a le Palemia ia o lea e fai pisinisi a lana fanau i inei. Tu lelei lona aiga. Ae le uma le alofa o tagata Samoa. La e iloa e nai tagata Samoa o lo o aumau i Niu Sila, oka, faafetai lava Laaulialemalietoa ma lau faigamalo, ua manuia nai o matou aiga i Samoa. Ioe, ua manuia nai o matou aiga o lo o i Samoa. Ia lena. O le a la le mea e te le alu ifo ai ma oe lea kanaka? Alu e sue sau tupe a le Palemia, alu e fai i le Laaulialemalietoa faamolemole ifo se mea se i totogi ai le mea na e te nofo ai. Alu e fai ai faamolemole se i totogi ane se, se apartment e te nofo ai, o na e te nofo i le lapisi. Ioe. O le a la le mea e ala ai ona tautala le gutu ma faaleaga fai mai o le malaga atu a le Palemia na o tagata o le FAST e o atu i ai. E fasia oe i ou mafaufauga, o ifo ma lau tama, le isi au tama makalapopoa na le, oi, o i ai o. O i ai o. Se o i ina iloa ai le auro o le afi. Ioe. O e fesili i le Palemia, o e faa-interview mai le Laaulialemalietoa. Ai le na o le tautatala, tautatala, tautatala. Pisa mai foi le polokalame a le isi alii lea i le le totogia o ovataimi. Ua leva na ou faigaluega a le Malo, ua leva e le i toe faia ni ovataimi. Leva e le toe faia ni ovataimi. Ioe. Afai la, aua le aumaia le taimi na e faigaluega ai oe ia i le Malo, ua leva ona e alu ese atu ma le Malo i na taimi o nisi pulega Malo, ua leva na le toe faia ni ovataimi. O mafuaaga nei, na aveese e le pulega Malo a le susuga ia Tuilaepa ma le HRPP le mea lea, ona o mafuaaga nei. E i ai le mea, e i ai le mea malie na tupu, e i ai le mea malie na tupu. Ma e matuai ou faasaoa lelei le aveese o ia mea o ovataimi. E ta le fa manava le Malo i lena taimi. Ioe. Tiga na ua uma galuega ta le fa manava ua tau galu le aiga, ae nofonofo ai lava le isi tagata faigaluega a le Malo. 5, 6, 7, 8, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ta le 10 alu ifo faatoa saini le api saini. 6 itula ovataimi. 6 itula ovataimi. Ae leai se galuega na fai. Tusa o lea la a nofonofo ai foi lele tuli ai ia tele lona totogi. Ioe. O le mea tonu lava la lena. Faafetai Matamua Pauli, faafetai le faamanatu mai, ioe. 100 pusa moa, 100 pusa tuna. Ea. Na i ai, na i ai se mea faapea na tupu i isi pulega Malo. E le se faatusatusa pe a. Ae vaai alu atu lava le Palemia i inei, faatau meaai. Ioe. Afai o lona faalupega o ia o le tama o le atunuu, o aga faatamā ia. Ioe. Faatau meaai, o le aga faatamā o le atunuu, faatau meaai ave. Ave faasoasoa i nai a tatou galuega faavaitaimi. Ioe, tau aga tau age ai le alu atu o le tama, tama o le atunuu. Ioe. Tui Samau, faafetai i lou sao taua, faafetai i le faailoa o lou finagalo. Tiuli Kalolo, ioe, malo faafetai. O le tulaga lena. Ka toe foi mai la i ovataimi ia na tapisa ai le isi polokalame lea. O ovataimi, ua leva ona le toe faia e le Malo, ona o le mea lena na tupu. Tele le gaoi o tagata faigaluega i taimi. Tagata faigaluega a le Malo. Mea lena na ala ai ona aveese ovataimi. E le toe faia ni ovataimi, a ta loa le fa e manava. Ta loa le fa e manava. I lena taimi, se i oo mai la na sui le taimi manava a le Malo, lea ua ta le 5 manava. Ta le 5, tapena au mea e alu i tou aiga. Afai la e te fia evaeva ai lava i le ofisa e te faifai mea ai lava i le computer ma, a, ma e pele e le computer, ta le 8 faatoa e alu i le tou aiga. A, e le totogia e le Malo lau, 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 le mea na e toe nofonofo ai i ina. Pau lava le taimi a le Malo, 8 itula. Mai le 9 le taeao i le 5 le afiafi, uma. O le mea la lea e tapisa ai le tele o le ovaova i le taimi o le sisigafua, faalogo lelei mai la. Aua le avea le ita foi lele ma se mea o la e faufau le mafaufau, ma mea e faasese ai finagalo o le atunuu. Na tatou iloa uma lava la e ovaova tagata faigaluega a le Malo i tapenaga. Ua i ai ia aiaiga ma faiga e masani ai. Afai e uma ane le sisigafua, ua 20 ata itula ovataimi, o ta itula ovataimi lea e i ai. E le totogia mai la. Ioe, e le totogia mai la. E le totogia mai la e le Malo lou itula ovataimi lea. Aua foi lea ua leva ona uma ona fai le Tulafono e le toe i ai ovataimi. E le totogia lou ovataimi, ae e i ai le taimi e te faapaleni ai oe, ave lou aso malolo, ave lou aso off. Afai e 20 itula ovataimi lea na i ai i le taimi na e faigaluega ai i le fua, tago la oe e fika ifo. Lua aso atoatoa e mafai ona e off ai, ua kava le 16 itula. Aua e tai 8 itula i le aso ma le isi afa aso. Lua aso ma le afa aso. E te tago la e taofiofi lau lua aso lea ma le afa aso e kava ai le 20 itula. A i ai le faalavelave oso faafuasei mai a le aiga, ia pe mai faafuasei lau tama a ua uma au aso, au aso foi ia, au aso malolo, a lea e i ai au ovataimi ia e faaaoga ai loa. Na lou vili lava, faamolemole, logo atu ua ou le usu atu loa, ke alu e ave si ou atalii i le falemai. E te alu lava la oe i le aso atoa i le 8 itula, a o lea e totogi lava. A lea ua kava i lou ovataimi. Ioe. Le mea foi na matou faigaluega ai matou i le tsunami, le 2009. Alu faasoloatoa le ao ma le po, ao ma le po. Mai lava i le faatoa uma ona oso le galu seia oo ina uma ona teu tino maliu o nai tagata sa aafia ma maliliu i le tsunami. Oka ni na ovataimi. Le a le mea na ai? Na faatulaga uma e le Matagaluega i lalo o ovataimi ia. Ia, ua faaopoopo i loa ma oka aso e mafai ona malolo ai. Ioe. Ae ta te malolo la e ave loka day off, a o la e totogi lava loka aso lena, le kava ai loka ovataimi. Ua leva. Ua leva. Ua leva na, e le fou lea mea. Ae aua le aumaia i se tulaga foi lele e pei e aumai e faaleaga ai le faigamalo. Ioe, aumai e faaleaga ai le faigamalo. O le tulaga lena i le faigamalaga a le Afioga i le Palemia, faafetai lava i lea faigamalaga. Ioe, faafetai lava i le taimi o le malaga atu ai ma asi ia nai, ia outou foi galuega faavaitaimi, ia fai lelei avanoa. O le isi lea autu o le faigamalaga, o le a le mea e tutupu ai faafitauli. Ioe, o le a le mea e tutupu ai faafitauli i totonu o tou galuega. Matua ia le malaga atu i galuega faavaitaimi, o atu foi fai isi mau mea faavalevalea i ina ma le tauleagaina ai fua o tou galuega. Aua e fai lava e le toatasi toalua ae afaina uma atu ai fua le matagofie ma le manaia o galuega faavaitaimi e pei ona i ai. O le mataupu lea e tatou te, lea ua tatou see atu i ai, o le mataupu lea a le sui usufono o si o matou itumalo o Faleata Nu.3 ia Lealailepule Rimoni Aiafi, o ia foi o le Failautusi o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tau Tagata po o le HRPP. Ioe. O le tulaga e pei ona i ai ia le mataupu lea, lea ua le talia e le Faamasinoga le faaauauina o le mea foi lea lea na o ai ma lana loia faapea mai, ua Avea laua e fai ma sui o le Matagaluega o Leoleo, ua avea e fai ma sui o le Matagaluega o Leoleo. Lea la na sa mala ai e le Faamasino ia Justice Harrison ia le tulaga pe na fesili, pe na aumai se faatagaga a le Matagaluega o Leoleo. Ae manatua foi, o lea e i ai le tusi, le talosaga a le Ofisa o le Loia Sili. O le Ofisa o le Loia Sili ua fai lava lea ma sui o le Matagaluega o Leoleo e teena ai le talosaga a Lealailepule Rimoni Aiafi e toe iloilo le faasalaga, e toe iloilo le faaiuga, e le o le faasalaga, o le faaiuga. Ioe. E toe iloilo le faaiuga a le Faamasinoga Faaitumalo a le Afioga i le Tamaitai Faamasino ia Talasa Saaga Atoa i le mataupu lea pei ona aafia ai le Laulu a le Malietoa ma i latou e toaono, le toaono ai latou. Lea la ua teena e le Faamasino ia Justice Harrison, ae matuai atagia ai i lena talosaga i le faapea mai e avea ia e fai ma sui o le Matagaluega o Leoleo. Ua atagia ai i ina le unprofessional, le faatamala tele o le susuga i le alii loia ia Sefo Fuimaono Sefo Ainuu i le tulaga i le faatinoga foi o lana matafaioi. Matau a le Faamasinoga ua tele lona sao i mataupu tau faamasinoga, a o lea ua matuai toe faaletonu ai i i, matuai palapala ai i i na ia i le mea lea. I le taumafai e fai atu la ia lea ituaiga talosaga faavalevalea faapea, e fai ai la laua, ia ma lana client, e fai ma sui o leoleo, a o lea e taatia le mataupu a le Matagaluega o Leoleo a e tauala atu i le Ofisa o le Loia Sili e teena ai le talosaga a Lealailepule Rimoni Aiafi e se i toe iloilo ifo le faaiuga a le Faamasinoga. Lea la ua teena ma ua, ia, lea la ua le tilotilo ia le loia mo lona saogalemu ma lona tauleleia, ae ua alu lava e fai lea mea, ia lea la ua aafia ai fua ia. Lea ua aafia ai fua le tauleleia o lana galuega talu ai le tulaga, aua o le mea, e iloa e oe le loia, tulou lava le vasega o nai loia, o lo o galulue. E iloa e oe le loia le mea e tatau ona fai, a e iloa e te aafia ai, aua le faia. E le faapea o le a alu atu lava lau client, vaai, fai le mea lea, fai le mea lea, fai le mea lea. Aua le alu atu lau client e push atu oe, ona e sese ai lava laia ma e tago fai. Ae leai se faavae faaletulafono e fai ai se finauga. Ia, lea la ua tulai mai ma le tulaga lea, ma ua mamasagia ai ma lau susuga i le alii loia, i le vaai a le faamasino, ae ua le faamasino mai fafo. Pe faapefea ona tupu lea mea? Alu ai fua lou taimi. Ia, e tasi lava le mea lea, oka se talosaga, ae tasi lava le mea lea na fesili ai le afioga i le faamasino ia Harrison. Pe na aumai se faatagaga a le Matagaluega o Leoleo i le mataupu lea, i le mea lea e te lua atu ai nei e fai oulua ma sui. E leai se mea. E leai se mea. E tele lava le afaina o lena ituaiga mea. Lea la ua fai mai ua tapena ia le susuga i le sui usufono o Faleata Nu.3 ia Lealailepule Rimoni Aiafi ma lana loia, e teena ai le talosaga a le Ofisa o le Loia Sili. O lea la alu ifo e tetee le talosaga a le Ofisa o le Loia Sili, a o lea foi e alu atu le Loia Sili e tetee lana talosaga. Ioe. Na muamua talosaga Lealailepule Rimoni Aiafi e tauala i lana loia ina ia toe iloilo le faaiuga a le Faamasinoga ma nisi ana talosaga. Ae mulimuli ai talosaga atu ia le Ofisa o le Loia Sili e teena ai le talosaga a Lealailepule e toe iloilo le faaiuga a le Faamasinoga. Afai la o lea ua talosaga le Ofisa o le Loia Sili, aua o le mea moni lava, o tatou masani i mataupu faapea i luma o le Faamasinoga. A faapea e aumai se faaiuga e le faamalieina ai le tagata pe faataitaiga, a faapea o au e ona le tagi, leaga ua alu ave lau tagi i leoleo. Ave lau tagi e faasaga ia Manatu Lelei. Ia, ae tusa o lau mataupu faapea ua lavea lau taavale a Manatu Lelei, galulue loa i ai le Matagaluega o Leoleo e fai lau mataupu. Ae aumai se faaiuga e ou te faalogo atu e le paleni. Ou te toe alu i le Matagaluega o Leoleo, ou te toe alu i ai i ina. Faamolemole, toe apili le mataupu. Ou te le o fiafia i le faaiuga lea e aumai. Toe apili. Ioe. Ae a le mataupu lea, aua o le mataupu lea na faavae mai i le mataupu lea o le sailiga o le amiotonu. O i latou nei e toatolu na tagi, Lealailepule Rimoni Aiafi, o le tamaitai faipisinisi, o ai foi le igoa, ia, ma le Komesina o le Matagaluega o Malu o le Malo talu ai, ia Logo Filipo. Ou te iloa i lou talitonuga, a na faapea e omai faatasi la le tolu lea e toe o e apili le faaiuga a le Faamasinoga, ma e sa tatau ona toe ui i le Matagaluega o Leoleo. Ioe. Sa tatau ona toe o i le Matagaluega o Leoleo e faailoa i ai, e le o faamalieina le tulaga i le mataupu, i le tulaga ua aumai ai nei le tulaga i le mataupu. Ae o le uiga o se faamatalaga, o lea na faatalitali lava, ae taamilomilo solo mai lava le sui lea, na muamua sau i luga ana polokalame, lea na oo ai lava lona i ana upu lalafo i le tamaitai faamasino o le faamasinoga faaitumalo. Na oo ai lava ana upu lalafo. Ioe. Sa tatau ona alu i le Matagaluega o Leoleo e fesili ai, o le a le mea ua ala ai ona faapea lana mataupu? Ioe. Ae na ona ia lea e alu, a o fea la le isi toalua na latou tagi? Fea le isi toalua na latou tagi? Lea na iu lava, na uma le taimi na faatulaga e tatau ona apili ai le mataupu, ae le i avea se mataupu, e le i tapena se apili. A o lea la ua alu ai loa faaulu le talosaga e tatau ona toe iloilo le faaiuga. Tatau ona toe iloilo le faaiuga. Lea la e tusi atu ai le Ofisa o le Loia Sili o le Matagaluega lava lea o Leoleo, e teena lea ituaiga talosaga faapea. Lea la o le a sauni ai loa e fai taualumaga o le mataupu lea, po o le a se tali a le Faamasinoga. Pe talia ia le mea o lo o finagalo i ai le faipule, pe teena. Pe talia pe teena. Aua o le mea moni lava ia, ua uma le taimi na faatulaga e apili ai. Ma o le mataupu foi, o ia na alu i le Ofisa o Leoleo. A na faapea e silafia e leoleo e le talafeagai le faaiuga a le Faamasinoga, e toe apili e leoleo le mataupu. E toe apili e leoleo le mataupu. O le mataupu, o le mataupu, se e ao ona faamanino le vaega lea. O latou ia na tagi, o le Komesina talu ai ia Logo, o Lealailepule Rimoni ma le faipisinisi lea o May. E le faapea la na lau le mataupu i luma o le Faamasinoga, mataupu i le va o Logo, Lealailepule ma May ma i latou e toaono, Laaulialemalietoa ma le toaono lea. Leai. E le i toe aliali tou igoa i le mataupu i luma o le Faamasinoga. E le i toe aliali tou igoa. Na ona uma ona faaulu o le tou tagi, sui atoa loa i ina ma le igoa o le mataupu, mataupu i le va o leoleo ma le toaono lea, lea e i ai le Laaulialemalietoa ma i latou ia na aafia. E uma la le mataupu, o le va o leoleo ma i latou nei toaono. Ioe. O leoleo foi la, latou te tilotilo i le faaiuga ua aumai e le Faamasinoga, pe faamata e, o le a le latou vaai na fua lea i ai, pe tatau ona toe apili pe leai. Ae na faamalieina lava le Matagaluega o Leoleo ia le taunuuga na aumai ai. Na faamalieina le Matagaluega o Leoleo i le faaiuga na aumai. E le i tasi se mataupu faapea a le Matagaluega o Leoleo. E le i tasi se mataupu faapea a leoleo na o atu i luma o le faamasinoga, a, kisimisi mai, faapea lea o leoleo o le a o e toe apili, leai. E tagai lava leoleo i le tulaga i le latou mataupu ma le tulaga i le latou tapenaga. E fua faapena. La aumai la le mataupu lea i le tama i le alii faigaluega o le Ofisa o Tiute lea na lea na aumai ai le faamomoli foi lea o aisa, lea na aumai i Samoa. Na aumai aisa faamaonia i luma o le faamasinoga, ae sau le faasalaga, a, e withdraw without conviction. E faamamaina le igoa o le alii lea na le faigaluega o le Ofisa o Tiute. Lea la, na toe apili ai e le itu a leoleo e tauala i le Ofisa o le Loia Sili. Na toe apili ai e leoleo e tauala i le Ofisa o le Loia Sili le faaiuga lea a le Faamasinoga. Le a le tulaga na i ai? A lea na iu ina faasalaina a ma faamauina le solitulafono. O le isi mataupu, tulou lava le susuga i le alii Satini Sinia, ia, po o le susuga i le Inspector, ia Cam Tang Stanley, i lana mataupu foi pei ona i ai i luma o le Faamasinoga. I ona aafiaga e pei ona i ai se faalavelave na tulai mai Vaiusu na maumau ai le soifua o se alii talavou. Tulou lava si uso foi o lo o galue. O le a le tulaga na i ai le mataupu lena? E faapena foi lona iuga na aumai e le Faamasinoga Maualuga. Fai mai le Faamasinoga Maualuga, ia, e faamaonia moliaga, ae o le a le faamauina solitulafono. Ioe. Toe apili foi laia lea i le Ofisa o le Loia Sili. A, ona o le tulaga o le ogaoga o le soligatulafono. Le a le mea na i ai? A lea na faamaonia moliaga ma faamauina le solitulafono, totogi le sala tupe pe 3,000 ea pe 5,000 tala. Tatou me'i mai la i le mataupu lea. Ana faapea e tagai atu le Ofisa o Leoleo ma le Ofisa o le Loia Sili e i ai se faaletonu i le latou matau e fua i le latou tapenaga ma le faaiuga a le Faamasinoga, e toe apili e leoleo le mataupu. E toe apili e leoleo. Ae a? E le i se mafaufau o le Matagaluega o Leoleo e apili. Ua talia e le Matagaluega o Leoleo le tulaga i le faaiuga a le tamaitai faamasino ia Talasa Saaga Atoa i le mataupu lea. A o lea e fealuai faapea lea sui. Le aso na fai ai i fea? Le aso na fai ai i fea? Alu ai fua lona taimi, alu ai lona malosi. A o lea ua aumai le faaiuga a le faamasinoga. Ia lea la, ua na o e toatolu tagi o le mataupu ae na o ia lea e alu e manao e apili. E alu e toe iloilo le talosaga, le faaiuga. Lea la o le a toe alu e manao e iloilo le faaiuga. A o lea la e tusi mai le Ofisa o le Loia Sili i le Faamasinoga, e teena. E teena. Lona uiga, e talia e le Ofisa o le Loia Sili le faaiuga a le tamaitai faamasino o le Faamasinoga Faaitumalo. E le o i ai se itu mama lea mea. A. E faaaloalogia foi e le Ofisa o le Loia Sili le faaiuga a le tamaitai faamasino sinia ia Talasa Atoa Saaga. Ia, o le a le mea o le a soona fai ai faapea? Le gaugau tonu lava lea, lea ua ala ai ona oso loa ma le mea lea, a, lea ua tauvalea ai ma le loia. Le ova lea o le gaugau, a, lea na tulioso ai ma lana loia, o faailoa i le faamasinoga, o laua ua avea ma sui o le Matagaluega o Leoleo. O laua lea ua o atu e fai ma sui o le Matagaluega, ae le i i ai se talanoaga ma leoleo. E le faavalevalea le faamasino. A lea na fesili sao le faamasino, ne i te i ua alu fua le tatou taimi, maumau le tatou taimi, na aumai e leoleo se faatagaga e te lua omai e fai oulua ma sui o le Matagaluega. Ia o le a la le mea na i ina? Tu loa i ina, toso i ina le taofilima. E leai se mea lau afioga. Ae faapefea, umi le taimi na e loia ai. Oka se taimi na e loia ai ma tetele mataupu na e finau ai. Ae faapefea na e sau e aumai le ituaiga mataupu lea? Aua o le ituaiga otegia tonu lava lena lea na otegia. Oka se umi na e loia. Maualuga i le matau atu a le faamasinoga, maualuga le level ua i ai lau tulaga faaloia. Ae faapefea na e sau e aumai le ituaiga mataupu faavalevalea? Faapefea na e sau e aumai le ituaiga mataupu faavalevalea faapea? Faapefea na e sau e te fai mai, e na e sau e fai gutu mai faapea, ua fai oulua ma sui o le Matagaluega. Ola se Matagaluega tele. A la faapefea na lua o atu ma lau loia e te lua atu e fai oulua ma sui o le Matagaluega? A e sele. O a oulua e ave le mea na e te lua iloa e oulua ia. Ma o le tele o gaioiga e fai i lea mea, e iu lava ina mulimuli ane, mataga ai se isi. E iu lava ina mulimuli ane mataga ai se isi. O le a soona fai lava i fea? O le a le mea ua le omai ai Logo ma le tamaitai sa faaulu faatasi a outou tagi i le mataupu lea? Tou te omai la tou te tutu faatasi e toe apili le mea lea? Afai o la ua silafia e le foi sa avea ma Komesina, ua faamalieina lona finagalo i le tulaga i le faaiuga a le Faamasinoga, viia le Alii! Afai ua iloa e mei, a, ua faamalieina ia i le tulaga i le taunuuga a le Faamasinoga, viia le Alii! A o le uiga o le faamatalaga, na i ai se vaega o le Faamasinoga, o le iuga o le Faamasinoga o faapea mai, ia, ua mamā le suafa o le Afioga i le Palemia ma nisi e toalua, ae ua atagia mai ai i i, e sao lava o oe lea sa tupu ai le faalavelave. Leai ma se mea faapena. Maumau e pe ana faapea e fai nei finauga ma nei mea ua toe faagasolo, e faavae mai luga na aumai se faaiuga a le Afioga i le Tamaitai Faamasino o le Faamasinoga Faaitumalo o aafia mai ai, o oe lea ua tuuaia. Leai ma se mea. E aumai le faaiuga, e leai ma se vaega o le faaiuga faapea mai, ia, ma e ua i ai le 100% o le Faamasinoga, ia, o le susuga lava i le faipule lea o Faleata Nu.3, o oe lea ua matauina o oe lava o lo o aafia, na aafia ai le tamaitiiti lea. Leai se mea. E leai ma se mea o le a e popole ai fua i le faaiuga, leaga e le i fai mai le faaiuga e mama le Lauli a le Malietoa, Fepuleai ma Lio, a, ae o oe lea ua agasala, o oe lea ua tatau ona ave e a ma a ma a. Leai se mea. E leai se mea. Na pau le vaega o le faamasinoga na aumai, vaai ni maa o manaomia na fuli e fuli, fuli loa. Ia, ne i mea ane ua e tago tuu oe, o oe o le isi maa, faapea o lea o le a oo atu le fuli. Ia, ne i mea ane ua faapena sou finagalo. A o le uiga o le faamatalaga, e leai ma se mea o alavea mai le faamasinoga, a mea ua afaina lau susuga i le alii faipule. Leai ma se mea. E manino lava le taunuuga a le Faamasinoga, e mamā le toatolu, faamaonia moliaga o le isi toatolu, uma. Uma. Ia, ae faigata leaga e, o lau oe lena aiatatau. E leai foi se agaga e sosofa lau oe aiatatau. Ia, ae na o se tuualalo, se i faifai malu faiva ne i mea ane ua ova le naunau, ia, ae mulimuli ane oo i se tulaga foi lea, ia pei la o le mea lea na tupu. O le ova o le naunau, ia lea la ua oo atu ai le mataupu e le i i ai se talanoaga ma le Matagaluega o Leoleo, a mea o le a ma le a ma le a, o oulua lea o le a fai ma sui. O le alu atu oulua fai ma sui o le Matagaluega, o la e oka se Matagaluega. Pei o le tulaga lena. Aua ne i i ai se agaga e, ne i mea ane ua ova le naunau. A ova le naunau, ia, lona uiga ua oo i se tulaga foi lea o le a afaina ai fua ma lou tagata. Ae i le tulaga i lena mataupu, tatou talia. Ma o lea o le a valaau ia le, pea o le amataga o le masina fou, aso 4, se i toe faamautu mai ona iloa lea o le tatou polokalame taeao. Le tulaga o le mataupu o le a i ai, lea o le a valaau ai le talosaga a le Ofisa o le Loia Sili, e teena ai le talosaga a le faipule o Faleata Nu.3 e toe iloilo le tulaga i le faaiuga. Ia, ou te le iloa e au ia, aua ou te le iloa po o le a tonu le mea e tau, le mea lea e augani ai le faipule lea e toe iloilo le faaiuga, po o le mea, o i ai se mea, aua sa tatau ona faailo mai, o le a le mea lea e te naunau e toe iloilo. Ae a faapea o lou naunautaiga ia faasala pe tausalaina le Afioga i le Palemia, leai, vaai, leai. E le taitai ona sao lena mea, leaga i taualumaga o le faamasinoga mai le amataga seia oo i le faaiuga, o matou, o au lava foi le isi tagata na matuai mulimulitai i taunuuga uma na o na faamasinoga. Leai ma se mau a leoleo na mafai ona avatu i luma o le faamasinoga e faamaonia ai ni faufauga a le Laauli a le Malietoa. Leai ma se mea. Ioe, leai ma se mea. Mea la lea e fai atu ai, vaai ne i mea ane ua ova le naunau, ia ae mulimuli ane ua tatou oo atu ai i se mea salalau. Ioe, ia ae faifai malu faiva, faifai malu faiva, alofa i le atunuu. Alofa o oe foi o le isi tamalii ua taua outou o taitai o le atunuu. Ia outou alolofa mai i le atunuu. Aua le avea foi ia tulaga i tofi ma mea faapena, ia e fai ma mea e ua o le a soona fai ai lava faapena le faafogafoga tapuai a si o tatou atunuu. Gata i le tatou polokalame i lenei afiafi, tatou tuu i luma o le Atua ia nei mataupu uma, ia aumai se tali faaaliali a lo tatou Matai Sili. Ia, aua o lea ua aumai le tali faaaliali. A lea na tatou faatalosaga atu i le Atua, aumai se tali faaaliali. A lea na aumai le tali faaaliali, mama le toatolu, faamaonia le toatolu. O le tali lena. E le i ai se mea tau o se sau, a mea ua mama uma i latou e toaono. Leai, o le tali faaaliali lena, mama le tolu, faamaonia le tolu, moliaga. Ioe. Ae o le sau lea, o le taumafai foi lea e fosi le faaiuga a le faamasinoga ina ia faamaonia toatasi lava se tagata pe toalua, pe faamaonia le toatolu lea, mai mau taimi. Leaga o le finagalo lea o le Atua. Ia, o le tulaga lena i le tatou talanoaga i lenei afiafi. Faafetai tele lava i si o tatou atunuu, ia le faatasi mai foi. Faafetai foi i le tou lavapapale a o tatou i ai i le tatou faasoa i lenei afiafi. Faamanuia le Atua. Faamanuia le Atua i le tatou kamupani o le Motoga, le lagolagosua ia i le tatou polokalame faaauau o Kota ma le Faleoo. Agalelei le Atua ia i tapenaga o lenei vaiaso, nai fanau i aoaoga, ia maua pea lona viiga. Ia, aua ne i galo le moatoga mo faatauga o le Aso Sa o Tama, ia, agai ane i le moatoga. E ke talitonu i lau tala lea e fai atu pe a e susu ane i le moatoga. Ioe. A e faatau nei le oloa i le moatoga mea tau meafale, e kava atu ai le fia isi Aso Sa o Tama. Afio ane i le moatoga, oloa lelei, oloa agagata, ia, ma e leai sou masalosalo. Moatoga ia, number one. Quality moatoga. Ia, afio nei mo faatauga le Sautama. Ae mo lenei taimi, ia, aua ne i galo na share le tatou polokalame, like and subscribe i luga o le tatou YouTube. Ia, ae tatou feiloai, ia, i se tatou polokalame foi i le aso muamua. Ae mo le taimi nei, faasoifua ia, manuia faiga malologa.